Godmorgen. Godmorgen. Sulertugut una? Asanartugut. Sumunngalerpugut? Timmisartussaaviunut. Aamma takuss. Takuss. Nalik, takuss. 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 Meeqqat. Nalik. Nangialeraluarama, ajo. Heja, sumiittugut una? Aqagu. Sisimiut. Yay! Anis, sumiippugut? Sisimiut. Yay! Kiisami. Kiisami. Sisimiut. I almost forgot what the floor looks like. It feels like. I forgot. Hello. Hi. Kiisami. Hello. Oi. Ai. Kiisamaassuppakka Anoraa aamma illivaa. Kisianni milloriartussaatit erniinnaq. Joanna? My hair always gets, yeah, same. Meeqqat, Aja qamani suliappoq. Alakkarpara. Ha? Aja. Alakkarpara. Aja. Aja, suu. 'Cause the Mandela effect also happened in another time. But then something happened that the Looney Tunes is not spelled with TUNES. Hallo. Get it now. Yeah, I know. He does makeup. Not just makeup. My mom showed me on Facebook. Not just makeup. And on the park and blah, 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 blah. I'm a familiar bunch. Akkaaqarsimaartut. Hi. Taamaannaqqattugut amaraassivataarama maanngarluta. Qanoq ani? Hej. Suu. Hej. Hallo. Hallo. Amakkullu. Aana igaffia. Qanorooq, sulerlugooq. Naa, brun farin. Brun farin. Taava hvidkål. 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 Taamaali. Ussernikuunngilakkaluunniit kisianni ilikkapallalaarlugu. Mamartorujuuvoq. Taava neqisuunuku. Puuluki. Brun farin aatseriarlugit, kinakål, imaluunniit hvidkål. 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 Qalaateqatigalugu. Kisianni arlaannik misigigaarlugu taama. Ei. Noin. Qanorutittoq, kinequtittoq. Aa, imaattumik. Fortnite-inequtittoq, qanorua. Aana, qanngui. Imaattunik qanorua. Qanormia. Akitsuunnguaq.